Gúmar chuig an siopa leabhar chun fálamach faoin tóir tá táchair litreach na Gaeilge agus na cineál leabhar atá mór le rá na léitan de seo. Leabhar Darragh Lee Thomas Leasbhainisteoir An Siopa Leabhar agus dúirt bhfuil ardú suntasach le feiceáil líne bhfoghlaimeoirí le bliain anuas agus bhfuil rabhfuil leathan leabhar comhaimseartha fáil díobh. Tá fás ómhór gach cineál leabhar fiú le bliain anuas leabhar de fáistí leabhar de níos sinna freisin prós filiocht gearscéalta órscéalta tá gach ilród fáil na léinte seo agus iad ag teacht amach go minic freisin. Tá sreathanna nua ag teacht amach tá airseachán nua a lehéadí de Heartstopper tháinig amach bliain ó shin. Sreathanna Tintin agus Asterix agus rudí de níos sinna freisin tá rana iontacha nuair a thosc méid ceap méid go méid ísgrúp faoi le ag teacht isteach ach tugann gach cineál duine daltaí scoile Inídó na rangna críoc nu tagann sí isteach chun an céad leabhar eile sa srá a cheannach tagann daoine níos sin isteach, tagann bhfoghlaimeoirí isteach, daoine gan Ghaeilge bith. Tá sé go hiontach agus tá leabhar fáil de gach cineál duine sin. Tá muidig feidhmú líne siopa leabhar.com seoil muidirí th leabhar an tamar fad ar fud na cruinne chun na Astráile chun na Ceanada agus tíre san éim tSín agus dar nó in éireann freisin. Ag ddridim leis an nullag tá antóir leabhar de fáistí agus leabhar díortha bhfoghlaimeoirí freisin agus le bliain anuas tá mar méid níos lua tá Ardú suntasach tag líne bhfoghlaimeoirí na léinte seo bíonn daoine ag buail isteach gan focail Ghaeilge bith ag éirí fill aráis ar an Ghaeilge rudí rinne siad ar scóil agus tá siad géirí teacht aráis chuige sin. Agus daoine th leabhar freisin is minic seolmuid rudí leabhar de bhfoghlaimeoirí th leabhar tá sé iontach le feicáil.